Ni sa bula vinaka tale na sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio, dau digitaka tiko na frequency na VTFM 92.2 FM. Ena colo ni noda vanua, na noda veiyatu yanuyanu. Ni bula vinaka mai na yasayasa vaka-Ra. Ni bula, ni bula. Ni bula vinaka na wekada. Colo ni noda vanua kei na ra tale ga ni noda vanua. Vei kemuni na sema tiko mai na vualiku ni noda vanua, na yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua e Macuata. Ni sa bula vinaka, me bula sia, me bula re. Vakanuinui vinaka ni daumaka tu na qaravi ni tavi mai na vualiku. Au na vakabula tale tu ga na veiyanuyanu mai na yatu Yasawa, yatu Mamanuca, ni veitokani voli mai na siga nikua. Io. Vata tale ga kina vei ira na wekada era sema tu mai na yatu i cake. Mai na yatu Lau, dou bula vinaka noqu turaga, marama tauvata. Ni veitokani voli mai na bogi nikua. Ni sa bula vinaka tale ga na wekada o ni sema tiko mai na noqu yasana vakaturaga kau dau taleitaka, dau cibitaka, na yasana Lomaiviti. Sa dina, sa dina, sa dina, sa dina. Na cava dau cibitaka tiko na Mike? Na cava tiko i Lomaiviti o dau cibitaka? Na lumi. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka mai na yanuyanu turaga mai Gau, dou bula vinaka mai Nairai, ena kena veikoro kece sara. Mai na yatu Lomaiviti. O, dou bula vinaka tale ga na dau sema tiko mai Ovalau. Ena koro makawa kei Viti, mai Levuka, mai Ovalau, vei kemudou na sema tiko qori mai Baba, mai Natokalau, dou bula vinaka mai, o le, o cei na, o Vuma. Vuma. Vuma, dou bula vinaka mai na koro Nasinu, mai Draiba, mai Levuka. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena VTFM, Dredre Ga Mo Cegu, ena veiyakavi kece sara. Ina yanuyanu vakaturaga o Moturiki, dou bula vinaka na wekadatou mai Navuti, vata tale kina mai Nasesara, na matavuvale na Sa lesu mai kina, sa lesu mai kina. Se bera. Io, se bera, mo qai mada kina, James, o kerekere. Io, keirau sa veitalanoa tiko vata kei na matavuvale na Ureure, vei Tame na Ureure, dua na gauna sa veisureti tiko o Tame. Io. Keirau na gade tu kina na koro vakaturaga qo. Io, ko ni dua na gauna au na kere vakabibi. Tukuna ko keirau na, kana ko keirau na gade tu na koro vakaturaga qo Moturiki. I tavi. E sega ni dua na koro o Moturiki, o Moturiki na yanuyanu. Yanuyanu, yanuyanu, yanuyanu. Tavale mo kila. O sa lesu mai Moturiki? A se qori. Keitou voleka tu ga vaka qo. Au sega ni vaka qo, i ruga ni Irumagi. I ruga ni Irumagi. Vanua ni gunu yaqona, levu na yaqona totoka era dau mai dua na koro na iCabecabe. Au na vakabula tale tiko ga kina ena bogi vinaka nikua, e? Drau raica tiko na itaba mai na Facebook na noa, sega? Moniti. Io, Moniti. Io. Tou sa kalougata kemuni na bilo levu. E gone na kalougata ni dau gunu pauta. Sa dina, sa dina. Au na bilo levu ni Super. Na vanua o lai gunu yaqona kina na bogi, o lai pauta tu kina. Ratou voleka sara tiko ga kina na manidia ni timi ni Fijiana Drua. Sa dina, o cei na manidia ni Fijiana? Ko gone yalewa, au sa guilecava tale na yacana. Oi. Au gole ga. Na qase qo ni sa qase se via pauta tu. Sa vakalekaleka ko na ibutubutu. I taci. Au warai ni qase. Io, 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 io. O raica tiko ga mai qori ni caraqa tiko na uluqu i cake, o nanuma ni o sa qase. Io. Orait, na body. Io, na body sa body. Au gole yani mo lai gunu pauta na noa. Io, io, io. Au gole sara yani sa raici manidia. Sere ga na Mahatma Gandhi. Io. Bautu lumda. Au sa raici ko na manidia. Au tukuna, "Ei, na bilo ni Super W, tu na ko tu qo. Mai, mai, meu tamata." Au nanuma de bilo mamada, oi, ni sa lave vaqo. Tamani bi. Io. Au sa mani taba rawa i kea, au postaka sara mai na Facebook. Ya na bilo ni Super W. Ka ratou a rawata mai na noda gone yalewa na timi ni Roast Chicken Fijiana Drua. Ena sotasota levu ni Super W competition. Io, kalougata iko na taba vata kei na bilo, o yau bau kalougata tale tu ga niu taba vata kei marama naita. Marama naita ca? Blue Ribbon. Oi, o raici koya na siga levu ni wavoki tiko. Io, qori, keirau a taba vata tu. Ni koya Blue Ribbon, au tale ga Blue Ribbon. Se bera tu ga ni, o koya. Se bera ga ni wavoki tu ka. Koya se bera ni break taka o koya dua na record. Io. Na noqu record tale ga e tiko i kea. Record ni cava? Ni Blue Ribbon. Vaka na ika bati ni veidogo. Qo na record nona a cici o koya mai se vuli tu mai RKS, qai cici o koya vana 4x2. 4x2 sa vale. Ia, vale ni vinaka teni ena bogi vinaka nikua, vei kemuni kece sara na sema tu mai levu, eratou dua na draiva ni minibus qo o Firoz. Firoz, o tiko mai Waidalici, tu na koya. O, Firoz, bula vinaka, Firoz. Io. Ko veiyakavi kece. Loba mada na dudu ni bulumakau, loba mada. Veiyakavi kece, e tune in na nona lori vua na VTFM. E, o se tukuna na basi, qo sa tukuna na lori. Na minibus, minibus. Minibus, minibus ni Korovou, QVS. O. Korovou, QVS. Na vakabula tiko vei iratou kece na kena draiva vakabibi na loading boy qo, o Wane. I Korovou taucoko, e dua ga na turaga rairai vinaka duadua, dua wavoki tu i Korovou. E kaci ga i Muco. Io, kaci ga i Muco. Wane. Io, Wane. Turaga vulavula. Turaga ni vei? Turaga ni Bulevu. Sa drau bula vinaka roko Wane. Io, koya dau loading boy tu. Matau. Io. Dua na gauna, dua na gauna keitou na qai talevi kemuni yani. Io. A cava? Me keitou lai sikova tu na baravi qori. Baleta se bera ni sarasara mai vakavinaka na nomudou baravi. Muria tu ga na gaunisala ga ni basi. Au sa dau solia tiko Demesi, me daru bau gade mada ina. Au via tarogi tiko dua na taro. Kila ko na gaunisala ko qai tiko kina vei kemudou, e? Io. Au se cava tiko ga i Natovi. Io. Ko na nona gole tiko na gaunisala, lai basika tale vei? Na gaunisala ya, e qai vakadua QVS, lai qai sara vaqo i Silana, lai curu tale mai vaqo ina koro tubu tale. Oi, lai sema tale mai ra, ra. Lesu tale mai vaqo, rai koro ni curu vaya, baleta sa lai gaunisala qereqere. Sa, e tiko, era gole ga kina na carrier. Kei na four wheel, ra dau muria, na basi sa yaco ga i Sila. O dau muria tiko na gaunisala mo qai Natovi, o dau vakasamataka tiko na gaunisala qo lai yaco sara mada i vei. Io, so vei mai Rakiraki kevaka ra dau gole mai vaqo me ra via gole mai so na veikorokoro me dau samu, ira sa dau muri ga mai vaya. Tua. Oi. Kevaka o via vakadinadinataka, kakua ni suka, bolei koya drau suka vata ni tiko rua drau sarasara. Tegai. Au dau sureti Demesi tiko me keirau dau gade tu mada na koro. Io, qai cava? Tacimu e sa sega ni vaka o koya na. Au sa vakavuvale, sa tu na noqu vuvale i Suva meu qarava. Io. Au sa raica tiko na veimataqali bilo ra sa tu mai qo nodratou ni qai lave tu mada ga dua ya nona yaca o Mika. Kena titobu sa vaqo, sa, koya qo sa sega sara ga ni ga me da qai toso kina. Kua ni o vakaraitaka, kua ni o vakaraitaka vakadua ni kedaru veitacini lamalama. E, au tukuna vei au me rawa ni kila vakadinadinataka me tua mai, me tua mai. Iko mo vaqo, i tutua, vosota sara, au sa lai vakaraitaka tiko ni o kedatou dua na veitacini lamalama. Sega. Ga ni sa ga va tukuna vei iko mai, daru lai battle sara ga nomu koro. Ia. I vale sara ga, i vale. Dua na siga me daru lai battle sara ga i Vesivesi. I Vesivesi sa oti. A oti na battle mai Vesivesi. Oti na Vesivesi. Iko koti Vesivesi. O cava me dua na siga, bolei koya sara ga vakamamaca, vaqo vei koya, waraki iko na 12 na bogi levu. Ia, na lako tu ga, e? Niu sa suka na 12, au waraki iko. Au na lai bolei iko sara ga nomu loma ni vale mai Dakuinuku. E cava o tinai? Drau gole vata sara. Daru gole vata sara, daru gole mada ga, tukuna vua TJ, LM41, Maku, bula vinaka, kevaka vakarorogo tiko mai, loma ni nomu lotu. Me ratou gade yani. A qai gade ga o Kurumudu. Io. Mani sini gole o taci. Sega, na siga ya au a rostataki mo cakacaka. Io. Io. Au a rostataki mo cakacaka, au qai lamu. Sega, au rostataki mo cakacaka. E tu na noqu via gade. Io, io. Koya ga na part ni gunu yaqona, au sega sara ni dau gunu yaqona sara vakalevu, e? Io, io. Part ga ni gunu yaqona, baleta ni sa lako ni na vanua ya, sa sega, sa bogi levu tale ga, sa dredre me veitokoni na motoka. Io. Na balebale dua na. Tavale mo vaka i nomu tutua. Tiko vei iko na ibola ni pauta. Io tutua, e pautataki ira na gone yalewa. Iko mo lai pautataki keitou na tagane. Au ni, au dua na ka dau mo sureti vaya dua na vanua ni gunu yaqona mo gole kina. Vanua me yawa toka mai Suva, e. Matai ni ka, na lori meu raica ni kele tu ga e gaunisala. Meu tiko ga mai vaqo vale meu raica na lori, baleta ni sa veiteko. Nanuma mo raica tu ga vaqo, mo raica tinai Joni tu ga baleta ni gaunisala. Vata kei na, ia, matai na lori me sa kele sara tu ga vara vanua ni gunu yaqona. O kila tiko na nomu transport e set tiko. Set tiko. Right. Me kua ni qai maca vaqo na yaqona. Io. Qai vaqarai na lori. Qai yani. Ko na gone qo sa qai qiriti tale na nona talevoni. Io. Qai sa divert tu. Ena qai yaco dua na gauna, mata gunu yaqona caka tiko qo, kena powder. Io. Sa na kele tu na lori, sa na vaqarai o ratou na gunu yaqona. Io. Sa ratou vaqarai me cava? Sa na vaqarai dua na vanua sa ratou tu kina. Au vakasamataka sara na gauna se rogo tiko na se kopere koro na lagasere. Io. Ko na mataqali gunu yaqona gona vaqo, e kauti keitou dua na keria. Sa dina. Dua na vanua i Wailoku, sobu i ra. Keitou lai vakatara kina o koya, keitou lai gunu yaqona. Qai kauti keitou tiko na keria, sa keitou sobu. A tukuna vinaka sara ga vua o Sekope. Kele ga tu qro vakalailai ga qo tu sa toso, tukuna o koya. Au se ciciva tale dua na job qo. Ko nona gole ya qai lay off nona talevoni. Sa dina, qai vakacava kemudou na tutu? Sa lai maca na yaqona, veve oti na 1. Sa keitou vakasaga nona talevoni, lai 2 na kaloko na mataka lailai. Io, mu mai kecekece na mataka lailai. Breakfast. Lai 2 na kaloko na mataka lailai, se qiriti se yaliga. Veimama na 2. Ui. Lai 3 na kaloko na mataka lailai, sa qai basika lesu tale mai o koya. Qai vinaka ga i Wailuku e baba. Io. Ni o mata tu na yaqona. Buno cake mai baba ya. Biuta mai na keria qo, au yaco mai vale veimama na 3. Sa dina. Au ya. 4 na kaloko ga, 4 na kaloko pick up. Io, 4 ga na kaloko sa kele tale mai na pick up, sa qai tale mai cakacaka. Dua na tamani voraki levu vei au na mataka lailai ya. Io, ko gona, au ni sa dau sureti vua na dua na vanua mo lai gunu yaqona kina me yaco toka mai Suva. Right. Na lori meu raica ni sa kele sara tu ga. Kele sara, ka kece ni sa set. Me set tiko niu kila ni mata ga yaqona keitou tatau, loma ni lori toso. Io, qo tani, e sega ni dua na leqa, ni tu na lori. Na lori na gauna cava? E tu na lori, e sega ni tu vei au na ki. E tu na lori, me ka taucoko sa set vei taci. Io. Ia, waqa, vodo tiko ga ko vana waqa, na yacana na Lamu. Ia, vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua. Mai keitou mada na cegu lekaleka ni bera ni dua na italanoa ena. Io, daru rogoca mada e dua na sere. Right. Awa, awa, au na vinakata meu dua na noqu italanoa. A cava, a cava, a cava? Qo na italanoa me baleta kila na noda veitosaki o keda. Io, io. Rau o koya mataqali ga qo na gunu yaqona, qai dau tiko eso vei keda. Eda dau kena dau tu na dau vaqitora na gunu yaqona. Right. Vakabibi ni o tiko na vanua e tu kina na bameti. Io, io, io. Dau vakalutu mo tiko na medra era na tiko i cake. Me lutu vaka. Mo kari na medra, mera gunuva na ka sosoko, mera vakila, vale ga na drau kila vinaka. Sa qai caka tu na soso yaqona qo. Dua na gone lawa kece toka iko taciqu. Sega, qo na italanoa ni nodra na so, e? Ia. Sa mai caka tu na gunu yaqona, sa duri tu mai cake, eratou qai veimaliwai tiko vakacakacaka vata. So tale ga na nodratou vasu era gunu yaqona tale tu ga na mata soso yaqona ya. Mani tukuni sara tu mai, ka qori dau gunu yaqona, na gone dau gunu yaqona. Qai so tacala, vata kei koya tiko bameti tiko e. Gone lokica. Gone lokica. Qai tukuna o koya, okay, laiva, ni ko kera na qai sota kina. Io. Na veigauna kece e gunu kina o koya na, o koya e vakacerecerei tiko qo. Io. Vakanunuva tiko ka lutu tiko na mena. Mena. Kulavi. Ka vica ni mena bilo sa vakatekivu vakilai ni sa duatani. Io, o koya na gauna dau mateni me sa mateni vakaca kina me sa leqa sara ga. Sa dau sure sure na ivuku. Sa break dance. Ia. Curumi tevoro. Io, me sa nanuma vaka me sa dau vaka me curumi tevoro. Sa oti na soso yaqona, sa ragona. Ratou sa lai davo na nodratou keba, na nodratou bure, vaka na vanua ratou keba tu kina. Bau kina rau na gone nodratou vasu qo, ratou tu tale tu ga kece. Ratou davo vata. Eratou davo vata tu vaqo, me ra davo tu ga vaqo, ra davo. Oi. Dua ga na meteresi, dua na lokoloko. Dua na meteresi na vakawati. Sa, io, o Saku, io, koya bameti rau tu ni vaqo i sau. Dua tale na rumu vaqo. Kaya sara tiko ni rau sa kidacala rau na vasu. Io. Rau sa raica na ivukivuki sa duatani. Sa moi, moi, sa moi. Sa curumi tevoro. Io. Me susu na so na ivukivuki, sa vaqo, curumi tevoro, sa vuki sara vaqo. E, Saku! Dabe sa dabe ka qo, ka qo sa duatani. Io, sa duatani. Sa duatani. Io. Curumi tevoro. Curumi tevoro, Saku. Io. Kei vakasamataka o Saku na gauna e tubu sara tu kei cake na yaqona, sega ni rawa na tu. Rosi ca sara tu. A rawa ni ladi mai na tevoro vei Saku na gauna qo. A tu no koya. Io. Drau tarogi koya. Io, io. O cei curumi koya tiko? Io, io, io. A sega ni bera sara qo rau na nodatou vasu. Io. O Asinili vata kei Paratatu. Ei, bale. Io. Ko dei sa duru ko iko. Ko dei sa duru ko iko. A sega ni bera ga me o koya curumi, ni sega ni curumi. Io, io. Ni sega ni curumi, io, o koya e ko bisa ni curumi. Ko Saku. Ha? Ko Saku. Io, ko se? Ko Saku, ni o Saku ga kere tu na mena. Ko Saku. Ko Saku ga sa durumi au. Io. Ko Saku ga sa duru ko yau. Io. Io, ni vaqitora tiko o Saku na yaqona. Io, io. Vale tu mai tu na mena. Io, Saku rogo tu bisa. Io, a se bera ga mo koya, ko Saku sa duru ko yau. Io. Ko Saku sa duru ko yau. Ka na kena bibi, e. Sega ni bera tale na ro parta, sa duru ki pi ko Saku re. Sa duru ki ke. Turaga kei na marama, dua mada na noda cegu lekaleka, Mike, na Dredre Ga Mo Cegu. Dua mada vei keda na sere, oti ya keitou qai lesu tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers.